shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. 2026 ning April shata praw 5 i lamu kap shata, wut ta, 15, ra ta shakawng shana buga shiga ni hpe ngai Shadang Sumyu Htoi kaw na hti shana sa wa sa na re. Hukawng ginwang, Lapu Maw, Sawa lam dingyang kaw Sit Commission Hpung hte Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gaw shagit dung nna, lai wa lai sa mung shawa ni hpe sawk jep ai lam, mawdaw sangke ni hpe gumhpraw hta sha ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, gumhpraw hta shagit shara mung gap jat ai lam dingyang galaw nga ai re. Hukawng ginra kata, Minsin Tan Pyithu Sit Hpyen Hpung ni gaw, Jamaw ginra kata maga de shang nna, lam mayan shagit shara jat ai lam galaw wa ai majaw, maw kata tam lu tam sha nga ai mung shawa ni hpe shawoi na hta grau san jep sawk jep nna, gumhpraw hta sha ai lam hpe mung, grau shaja wa na masa nga ai ngu, dai ginra kata na mung masha ni tsun shana wa ai re. Lai wa sai 2025 ning December shata kaw nna, Hukawng ginra rai nga ai, Oilaw, Lapu Hka, Tsanlun, Patmaw, Namgawn ginra ni hta, Pyithu Sit Hpyen Hpung ni hte Sit Commission dap ni kawn, nbungli bawm, drum bawm ni jahkring hkring wa jahkrat gasat ai lam ni mung galaw nga ai re. Dai zawn nbungli bawm, drum bawm ni jahkring hkring wa jahkrat ai majaw, Oilaw hte Patmaw ginra kaw ja htu ai bungli ni hpe gan dawm jahkring kau ai hpe lai wa sai, March shata kaw nna ja htu laban ni kawn, ja htu shap ai bungli hpe bai hpang nga sai majaw, Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni shagit jat dung wa nna gumhpraw hta sha ai re hte, Mai 20 mare kaw nna Lapu Hka, Patmaw, Yekyi Chawng Sung mazup du hkra, Pyithu Sit hte Sit Commission ni gumhpraw hta sha ai shagit yawng sanit nga re lam, shi sawk sinna shi shiga jaw da ai re. Jaksau shadawn sharam lu na matu bat shagu masum ya shani Jaksau mawdaw sangke ni shinggan pru gau hkang ai lam n galaw na matu, Sit Commission kaw ndau da ai hpang, April praw 1 ya shani kaw nna Myitkyina myu kata hkawm sa nga ai Jaksau mawdaw sangke ni hpe rim ahkyak la nga sai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Wanleng Buda shawng, KBZ gumhpraw dum makau shara ni hta sanat hpai da ai balik ni kawn nta jawn mawdaw kasha hte ala sin rim nga ai lam chye lu ai. Rim jep ahkyak la ai lam hta mawdaw sangke gawn hkang balik ni n lawm ai sha, Sit Commission balik ni sha rim ahkyak la ai lam galaw nga ai lam mung chye lu ai. Lai wa sai bat masum ya shani hta mung myu kata hkawm sa nga ai mawdaw hte sangke ni hpe rim nna, masat langai balik dap de shaga hkaw tsun ai lam galaw nna, bai dat ya ai lam mung galaw ai rai nna, ndai bat hta gaw rim ahkyak la hpang nga sai re lam ginra masha ni tsun ai re. Dai majaw April shata praw 1 ya shani, myu kata lam maw kaba hte mare lawk lam ni hkan du hkra, pru hkawm ai Jaksau mawdaw sangke ni n nga ai daram rai mat sai hte, battery sangke ni sha loi li hkawm sa nga ai lam mung chye lu ai. Sit Commission dap gaw, mawdaw hte sangke ni hpe zum tai nhtoi garan nna, gau hkawm ahkang masat da ai hte, asuya arung magam gun ni tinggyeng bungli galaw ai ni yawng, bat masum ya shani shagu, dum nta kata kaw nna bungli galaw na matu, ndau da ai rai tim, bat masum ya shani shagu Jaksau jai lang ai mawdaw sangke ni hpe rim ahkyak la na matu, tara shang ndau da ai lam, n nga shi ai lam mung chye lu ai. Hanhtet Hpangga Kawng Buga Hkalup Hpung hpyen yen dabang na mung mare masha ni yak hkak dut dang nga ai lam chye lu ai. Hpangga Kawng hpyen yen dabang na mung mare masha ni gaw Manmaw hpyen yen ni rai nna, dabang kata hka mayak nga ai lam, tsi rung tsi gawk n nga shi ai sha n-ga, tsi mawan mung yak hkak nga ai hpe, sara num langai ya na zawn tsun dan ai. Grai yak ai gaw, hka gaw madung grai yak ga ai ngaw. Nga baw na i nga yang ndai Hanhtet anhte wan shingbyi ai shara hta, hka wa she i bung bai htu tim hka grai yak ai ngaw, hka n pru ai ngaw, hka htung htu tim hka n pru. Awizi gaw langai sha lu re yang she, dai awizi kaw na hka hpe gaw anhte sake hku ja na she lang ga ai ngaw. Dai majaw hka chyawm ai gaw grai yak ai re ngaw. Tsi gawk chyawm ai gaw n lu shi ga ai ngaw, ma kaji ni na matu mung, ahara nutrition ni mung anhte gaw n lu ga ai ngaw. Nga shara chyawm ai gaw anhte shangu ginsum hte gaw rawng ga ai ngaw, shangu ni hkrai re majaw gaw, laning ni jan maw wa yang gaw, ndai tsam ai ni hte marang kayun ai hte rai na grai gaw jam jau ga ai ngaw, karum la mai ai re yang gaw ngaw, chyeju hte naw karum la ya mi, ngu na hpyi shawn ai hku re. Lai wa sai March shata 28 ya shani na nbung laru marang a majaw, dabang kata dum nta ginsum ni hten za mat ai lam hpe mung, hpyen yen kata na salang langai tsun ai. Nbung laru nai hkum mi dang, nbung laru bung ahpawt dat yang, anhte buga hpung hpyen yen dabang kaw nga ai hpung masha ni a nta ni gaw, ndai hku byin ma sai. Lamu marang n dum mi, lamu marang kaba htu wa shaw, dum nta ni, yup ai shara ni, muka sum hte sha re majaw gaw, ndai hku run hten ma sai, dingsa wa na bawk hkrai re, hten run mat na bawk hkrai re nga timung, kajawng kaja rai jang gaw, hpung masha ni mana gaw tsawmra mi jam jau mat ai, yup shara tam shamat mat ai. Dabang kata hpyen yen htinggaw 78 hte masha marai 256 nga ai rai nna, hpyen yen mung mare masha ni mung, shanhte a yak hkak nga ai lam ni hpe karum shingtau la ya na matu, myit mada nga ma ai re lam, shi tsawk Nhkum Angela shiga jaw da ai re. Shiga hpe hkap madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.